Ignorance of reason for suffering. Minung tampi kan pianthar hnu ah hin harnak kan ton tikah kan chungah thlarau a um hnu ah hin voi tampi kan ruah sualmi cu thlarau a ngeimi paohpaoh, piangthar a simi paohpaoh nganfah ti lo ding, Pathian nih kan umpi taktak si ahcun ngandam ding, Pathian nih kan umpi taktak ṭung a si si ahcun kan hlawhtling zuahmah ding ti hi piangthar pawl nih kan rak i palh sualmi retheihnak kong le nganfahnak kong i kan rak fian lomi cu zei ruangah dah ka cungah nganfahnak a tlun, zei ruangah dah ka hlawh a tlin lo timi a ruang hi kan rak hngal tawn lo i Gideon zong nih a hngal ve lo i Gideon nih Jehovah Pathian a lehmi cu, Bawipa, na kan umpi taktak a si siahcun harnak kan ton awk a si ṭung lo. Ziah harnak kan ton kun? Ziah mi sal ah kan tan kun? Sal kan tanmi le mi an kan teimi hi na kan umpi ti lo tinak hmelchunhnak a si ko lo maw tiah Gideon nih a pemh lomi cu Israel mi hna nih harnak kan ton lengmangmi hi Jehovah nih a kan umpi ko bu ah sualnak kan tuah caah kan nunremhnak hnga ding caah harnak kan tonmi a si ti hi Gideon nih a fian lomi Pathian kawhnak cu a si. Pathian minung hna kan pianthar hnu i nawl ngai loin kan um i Bawipa duhning tein kar kan hlan lo tikah retheihnak kan tong, nganfahnak kan tong, chantawinak zong kan tong. Paul nih Korin khua ca a ṭialmi cu Pathian minung hna nan Khrihfabu ah hin zum lotu nih an theih hmanh i ai dawh lo tukmi thil tampi um i cu thil cu zei a si tiah cun nufa hna nih pa pakhat kha va nan i serh salam i nu pakhat kha a pa nih nupi ai serh chel, a fapa nih nupi ai serh chel, piangthar hna lakah zum lotu i theih awk ṭha lomi thil fihnung a ummi hi a poi ngaingai. Cu bantuk i a piangthar hnu i sualnak lente ai celhmi hna cu an pum a rawh khawh nakhnga ding caah Satan kha va chan zokzok law Satan nih khan a pum kha va hrawk dih cikcek seh. Zeicahtiah cun changhlum bantuk a simi, changthiang bantuk a simi Khrihfabu hi a nang noih dih sual lai i sualnak Khrihfabu i a karh dih lo nakhnga ding caah thilnu bantukin Khrihfabu chung i a tlak tikah cu thilnu cu a umnak tikah hlep u law hluat u law va rawk in va thi ko seh tiah Paul nih mithiang kan si hnu i sualnak kan tuah tik i nganfahnak kan ton lainak kong zong hi voi tampi a langhter kan hmu i Gideon zong nih a rak fian lomi cu Bawipa na kan umpi ko a si siahcun kan nganfah awk a si ṭung lo. Pathian umpi mi paoh cu kan hlawhtlin awk si lo maw? Biadang kanmah chan ka chim siahcun piangthar cu kan hlawhtlin awk si lo maw? Piangthar cu kan lam a tluan dih awk si lo maw? Ka lam a tluan lomi hi Pathian nih ka umpi lonak si sual maw tiah voi tampi lunghrinnak kan ngei tawn. Gideon nih harnak an tonnak a ruang he hngal lo i Bawipa, nangmah nih na kan umpi taktak a si siahcun sal ah kan tan awk a si ṭung hnga lo tiah a ti. Sal an tannak a ruang hi Jehovah Pathian nih a chimhhrin hnanak a si hi Pathian nih a vun hngalhter ṭhan. Pathian minung hna kan pianthar hnu zongah hin Pathian duhning te kar kan hlan lo a si siahcun fanu le fapa kan si caah chimhhrinnak kan tong ding, kan ton ding rem hi Pathian biatak a si. Hebrew nih tette a khanmi cu ahodah fanu le fapa nan ngeih tikah sualnak a tuahmi fanu le fapa kha a chimhring lomi nan um bal. Pathian fanu le fapa kan si hnu zongah hin chimh kan ngeih lo a si siahcun phung na kan tuk i cu phung tuknak cu lungsau tein kan in tikah a donghnak ah cun kanmah ca ṭhatnak lawng te pei a si cu tiah Hebrew catialtu pa nih zumtu harnak a tongmi vialte thazaang a rak pekmi hna biathli kha Gideon nih a rak tonmi, a rak fian lomi biathli a si. Bawipa, harnak kan ton hi na kan umpi lonak hmelchunhnak a si ko lo maw tiah a ti. Tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu harnak na ton bu zong hin Pathian umpimi na si ko. Na cancer a dam lo zongah Pathian umpimi na si ko. Na si a fah zongah Pathian umpimi na si ko. Nai tinhmi kherkher na phak lo zongah Pathian umpi mi na si ko ti hi na philh tawn lo nakhnga ding caah harnak nih ai tinhmi a ruang, harnak kan tonnak a ruang hi na philh lo dingah thazaang pek kan duhmi a si.